Çar zeytûn yo nûnê tendir. Bî kerem bik, afîyet ib. Sofre feqîr tu dî vindir. Bî kerem bik, afîyet ib. Nûn kuryek sêr toqit pocên. Rûn keliz pîr meşk ra vecên. Eg ti niwêr yin pê decên. Bî kerem bik, afîyet ib. Pîr virazên yo mastiwa. Hol bûn ti ra ena dewa. Şimitiş şima zî yo awa. Bî kerem bik, afîyet ib. Zerra vun bî sofrik runiş. Pîr îkrom kên tasêk heriş. Pê kêm niben en nûn werdiş. Bî kerem bik, afîyet ib. Yinir yo qedeya sawo ga. Qey şima çir kên şit munga. Dinya dima mekuya venga. Bî kerem bik, afîyet ib. En feqîr qenaet wazen. Allay ra afîyet wazen. Sofrit tim bereket wazen. Bî kerem bik, afîyet ib.